Íslendingar misstu af iðnbyltingunni. Þeir höfðu náð sambærilegum lífskjörum og nágrannalöndin án þess að fullvirkja landið. En upphaf 21. aldar var annað en flesta hefði grunað. Árið 1995 hafði íslenska ríkisstjórnin stuðlað að offramleiðslu á rafmagni. En það var smjörfjall í landinu og það var kjötfjall og það var líka rafmagnsfjall. Og þá þurfti að koma þessu í verð og þá var búin til bæklingurinn Lowest Energy Prices. Lowest Energy Prices lofar lágum launum og duglegu verkafólki sem tekur sér sjaldan veikindafrí. Hagstæðu skatta umhverfi og lámars umhverfiskröfum. Bæklingurinn lofar 30 teravattstundum af hreinni vatnsorku án þess að skaða umhverfið. 75 megavött, 150 megavött og 80 til 100 megavött. Samtals 150 megavött. 255 megavött. Og 70 og upp í á annað 100 megavött. 90 megavött af virkjun. Það 750 megavött af vatnsaflsvirkjun. Samtals 760 gigavatt stundir á ári. En hvað þýða þessi orð? Hvað þýða 30 teravattstundir? Öll heimili pluss öll fyrirtæki og smáiðnaður, það er innan við 3 teravattstundir. En þarna lofaði að hérna séu 30 til reiðu þá fyrir stórfyrirtæki. Ef við tökum allar árnar fyrir norðan, árnar fyrir austan og fyrir sunnan, fáum við aðeins 23 teravattstundir. Ef við stíplum helstu laxveiði árnar, fer talan upp í 28 teravattstundir. En talan kæmist ekki upp í 30 nema með því að virkja Gullfoss. Og þetta er kallað í bæklingnum og í öllum opinberum gögnum hagkvæmlega nýtanlegt án þess að skaða umhverfið. Lowest Energy Prices var sendur til einhverja harðsvíruðustu fyrirtækja í heimi. Fyrirtækja sem stóðu fyrir umsvifamikilli rányrkju, mannréttindabrotum og eyðileggingu á vistkerfum og vatnasviðum.